Obushagiki obu buhairwe aha mukoro gw'okushabira abeegi b'ekyamushanju ahari Kazinga Gore Primary School erikushangwa omu gomborora ya Kyangyenyi omu disiturikiti eya Sheema. Orikwija ebintu byona obihindura busya, ebyaba bishobire obishoboorora. Aba Wonders bakatoorana eishomero eri kuba eky'okureeberaho omu baana kufuna endeeberera nungi. Ku orikuba nooyombeka eihanga, harimu abantu abakuru n'ab'ahagati n'abaana abato. Kwonka ahabw'abaana abato ku barikuba beetegyereize eki waabashomesa n'eki baafuna bakakireeba, hati baba enyomyo zaitu za nyencakare ahabw'akatare kaitu ka Wonders. Oyihireho okutuheereza ebikwato by'okushomesa n'eby'okushomeramu n'abantu abose nibateera omuhimbo buri mwaka. Ahabw'okuba ekintu eki kiri ahantu hakye tihariho ahandi ahu naakireebire nambwenu nkabaire nimbashaba ngu buri mwaka bagume nibaija nibatutaayaayira. Silver Bamuhiga ori Operations Manager wa kampuni eya Wonders yashoboorora enshonga ahabw'enki nka Wonders bashaziremu kuta amaani omu by'obwegyese. Ekintu ku orikuba oshomire waayetegyereza okora ekintu ekirikwija kikayamba eihanga nk'omu industries omu makorero. Mbwenu itwe nk'aba Wonders aba bantu barikucuma ku bayetegyereize baakora amakorero. Buri kimwe kyahwire ahabw'okuba tukozire sets kuhika mwenda hati nikimanyisa ngu tutegyereize PLE. Mbwenu omu sets mwenda omwe ekitareebukiremu nikiija kureebuka nkahi? So itwe turi ready. Industrial action n'obu yaabaire neetambura neegyenda omu maisho, nkaba nyine abeegyesa b'okumara na munonga aba private bakagyezaho kushomesa gye abaana aba. Rev. Father Emmanuel Tugumisiriize omuhwezi wa Bwana Mukuru Kakindo Parish oyebembeire ekitambo kya misa ahigire abeegi kwecumitiriza aha motto y'eishomero ryabo babone kuba abasinguzi. Tunga bingi ninga shi kusharura bingi oine kwega ki? Ekikumanyisa motto yanyu egi erimu amakuru mingi abagiziire oine eki nibamanyisa. If you want to earn more, you learn Batyo abeegi nikwo kusiima Wonders ahabw'obushagiki. Ebirabo ebi Wonders yatuheereza na n'abandi ebi batuheereza tuza kubikozesa gye nka zaruura ezo n'ez'okuteeza emisitaari obucumu n'obw'okuhandiikisa seti na n'ebirimu tuza kubikozesa omu bindi. Nebaza aba Wonders kuba batuwadde bigenda kunyambako mu bigezo byange era nze kyemanyi ngenda biyita era obuwabuzi bwempa abalala abali eyo basome ebitabo byabwe. Kampuni y'amajuta eya Wonders neegumizamu n'okushagika abanya-Uganda eb'endengo zitari zimwe na zimwe n'ekigyendererwa ky'okushagika entunguuka omu ihanga. Amakuru aga gashakwa Gerard Tugume.